Amasan, tuni phat chan gei phat pha le phat hoitah eipeuva, i Pau Pathen chu thangvahna peu hite. Pathen thu ga ngah u hitin, mun thuma konin Genesis bung 1 chang 31 na hi ga ngah u hite. Genesis bung 1 chang 31. Hichun Pathen in athilsemsa chengse chu abonchan aven ahile, vetan apha behseh jengin ahi. Hichea chun nilhah khat le jingkah khat ahung umdoh in, ni gup lhinna ahitai. Isai bung 65 chang 17. Isai bung 65 chang 17 na hi ga ngai kit u hite. Ijeh inem itile neive temin, keiman van thah le lei thah khat kasem e. Chule thil masa chengse chu kigeldoh kit lou ding, lunggil a jong hung chu kit lou ding ahi. Thulhung Thah a mun khat ga ngah u hitin, Rom bung 8 chang 19 a kona 21 chan hi. Rom bung 8 chang 19 a kona 21 chan. Thilsem chengse kinem ngui ngui tah a Pathen chate hung kilah ding chu anga lel lheh jeng u ahi. Ijeh ham itile thilsem chengse hi ahomkeu thunoja aum hi ama chama um ahipoi. Aumsahpa thusah a um ahi bouve. Thilsem chengse hi amatah jong kemthei soh a, aum a kona lhadoh a aum uva, Pathen chate loupi tah a anom a alennauva alut diu chu kinem a um ahiuve. Pathen in thu iga simdoh ho, ichan chung cheh uva dingin athah in phatthei eiboh peh tauhen. Pathen henga kithopina thumin taona mang u hite. Vana um ka Pau Pathen, Pa nangma lungsetna kachang uvin, tuni nikho nangma thu sei le ngaito khom kit thei dinga nangman phat pha neipeh jiuvin, namin theng thangvah in nahenga kipa thu kahin seijin ahi. Pakai, tuni phat a nathu kahung ngaito khom diu, nangman asei ding pa hin, chule angailha ding jouse hon jong ahet them theina kanei uva Pakai, nathu hi ajui dan kahet thei diuvin nangman lungset tah in hung panpi dingin, hichenga chu Pakai Jesu Christa mina kathum ahi. Amen. Tuni nikho hi Christian te dinga nikho bi lah a khat Pentecost nikho ahin, houbung mite houin mun hoa kikhom thei tapouvin, hijongle eima in cheh a hiche program ho hi insung maicham a iman diu atahsan umin ahi. Pentecost ahi toh kilhonin, Pentecost nikho a chu thil hung lhung aumin ahi. Ipi hung lhung ham? Solchah ho Thilbol bung 2 chang 1 a kona 13 sunga hin gave leuhen mu thei jin umin, achomlam tah in ga kisei le, mipi kikhom chu Lhagao Theng a kona baptize changa, chule seijui hon kipana thupha lhangsapna na atoh pat nau tia ga mu thei ahi. Solchah ho Thilbol bung 2 chang 4 na a chun, amaho Lhagao Theng adimset tauve, tin akisunin, hiche hi John Baptist in, amatah chun nangho Lhagao Theng le meija baptize nachansah dingu ahi, ti guilhunna ahi, ti chu ga mudoh thei jin aumin ahi. Hiche Pentecost nia thil hung lhung chun ga phatah ahung sohdoh in, Christa nungjuiten kipana thupha lhangsapna a mopohna anei nau, thanopna ahung nei jouvin, chule phat hung chepeh a jong hiche chun ga phatah ahung sohdoh e ti chu ga hedoh thei dingin aume. Lungmonna lhagao Pentecost nia seijuite achan u chun thilsem danglamin aumin ahi. Seijuiten hansanna ahung nei jouvin, amopoh nau hetchetna jong ahung nei tauvin ahi. Hiche pettah kipana thupha alhangsap nauva chu mi 3000 jen baptize chang ahi ti chu iga mu thei uvin ahi. Solchah ho Thilbol bung 2 chang 41na a chu, Lhagao Theng natoh chun seijuite asem danglam tan ahi ti chu achomlam tah in iga sei thei uvin ahi. Pathen Lhagao chun semthah kitna na atongin, Pathen thil ijakai sem a chun thilsem ho jouse jong hi asemthah kit ji ati hi tunia iga ngaito khom diu ahi. Tuni Pentecost nikho hi Presbyterian Church of India a houbung ho hin Assembly Day of Prayer nikho a iman u hin, hiche toh kilhona hi General Assembly a kona thupi houbung tina iga seikhom uva, iga ngaito khom diuva hung kisem ahin, tuni nikho a jong hi hiche thupi General Assembly a kona hung pa, Vo Lhagao Theng, thilsem jouse semthah kit in ti pa hi iga ngaito khom diu ahi. Thilsem jouse thudol hi ga ve masapen u hitin, Genesis bung 1na hi ga ve na hile, thilsem jouse thudol ga kimu in, Bible iga keuva, bung masapen le achang masapen a kisun khu iga ve na hile, van le leiset sema Pathen ahi ti chu iga mu thei uve. Pathen chu van le lei chule asunga thil um jouse sema ahin, ni gup sunga athilsem jouse, vannoi leiset sunga thil um jouse semsoh chu Pathen ahi ti chu Genesis bung 1na hi ga sim a hile mu thei jin um in ahi. Tuni phat a hiche lai thilsem a kona hi, Pathen thilsem a kona hi iga gel khom diuva deium chu, Pathen in thil asem jouse chu pha asa lheh jengin ahi. Pathen in thil asem jouse chu pha asa lheh jengin ahi ti pa hi ga geldoh thah kit u hite. Van, ahsi, lhathah, nisa, ganhing ju le va, mihem chule thilsem dang jouse hi Pathen in asem a chun hiche ho jouse hi apha in ahi. Joh iga simdoh tau, Genesis bung 1 chang 31na. Hichun Pathen in athilsemsa chengse chu aven ahile, vetan, apha behseh jengin ahi ti chu iga mu uvin ahi. Hijeh a chu Pathen in thil asem til a, athilsem ho jouse chu aphan ahi. Ahile tuni nikho a Pathen thilsem apha lheh jenge tia kisei ho chu tuni chan a hi apha lheh jenge tia isei thei diu hinam ti chu ga geldoh kit u hite. Kum 2016 a chun BD kasim laijin, second year kahi uvin, BD second year, Delhi khopi a eipu uvin, thilsem tamtah mihem in nasem ho, thil kidang tahtah, in loupi tahtah, gari thupi tahtah, ahilou le bazar mun len tahtah ho, thil ijakai chu gamu le thanop jong umin. Hinla hiche lai muna kache a kamu thil kidang tah khat, eiho langa ana kimu jilou, air pollution. Van lam chu iga vet na hile, hui chu anen in air pollution tam jeh a chun, nisa ho jong ading bangin, asat dan ho kisuh lou, hui ho jong theng louvin aumin ahi. Ahile Pathen in ana sem a, asem a, apha behseh jeng e ti chu, tu nikho a hi apha e kiti le, kisei khel ding ahi. Air pollution jeh hin mi lakh 70 tobang hi kumseh a natna, air pollution jeh a natna jat chom chom veija tin, louthem hilou le mithem tamtah chun ana sunin ahi. Tua natna stroke kiti ho, lung cancer, heart disease tobang ho hi, hiche ho air pollution jeh a hi hung um e tia jong ana sei u ahi. Thilsem, Genesis bung 1na a Pathen in thil asem ho a chun ga kile kit u hitin, mihem le thilsem dang ho kiguijopna chu ipi ham ti chu ga ve kit u hite. Thilsem dang ho toh mihem kikah a chu ipi relationship hilou a kiguijopna um em ti chu gaveu leu hen. Genesis bung 1 chang 28 na chun, thilsem dang ho chunga thunei vaihoma pang dingin mihem chu Pathen in apansah tan ahi. Thunei vaihom dingin Pathen in apansah tan ahi. Tulai, hiche lai chang jeh hin mi tamtah in hiche Bible thu a thunei vaihoma pang ding mihem ho ahi jeh in environment jong hi nasatah in suhsen in um e, tia jong mi tamtah in angoh ahi. Hinla hiche lai muna thunei vaihom atina pa hi ipi ham ti chu gagel, gave kit leu hen. Pathen in thil asem a chun aphache in asem in ahi. Mihem ahung sem in, mihem chu aveching dingin apansah tan ahi. Achunga thunei vaihom dingin apansah in ahi. Hichea hi thunei vaihom iga ti mana chu inop nop a man ding ahilou a, inop nop a eiman duhamna ho ahilou a, ahile papsetna ho jeh a mang ding tina hi deh pon ahi. Pathen in hichea thunei vaihomna a eipansah u chu aveching ding le asemtup dinga eipansah jo u ahi. Hinla thilsem ho chu aveching ahilou a, ahile asasah ding, avetup ding ihinauva chu khoilou jeng ding tina jong ahi deh pon ahi. Hiche thilsem dang ho a kona hi neh le chah, insunga ingaichat thil ho jouse hung kondohna jong ahi kit in ahi. Hiche lai dinmun tah a chu thilsem dang ho toh ikikah uva, ikijopnau ahilou a, ahile ikiguijopnau chu aveching ding, avetup ding ihiuvin, tengle hiche ho thilsem dang ho a kona ingaichat kham bep u, ingaichat kham bep u chu la a eihon iman diu ti chu gahedoh kit leu hen aphan ahi. Ajeh chu hiche ho jong hi Pathen khutsoh ahin, thilsem dang ho jong hi, hiche ho hi Pathen in pha asah ahi. Anina in, mihem le thilsem dang ho semphatna a mopohna. Mihem le thilsem dang ho semphatna a hi, nang le kei jin ipi mopohna inei jem ti hi gave kit leu hen. Isai bung 65 chang 17 na a iga sim tah bang uva chun imu uvin, hiche lai a hin, ijeh inem tile neive temin, keiman van thah le lei thah khat kasem e. Chule thil masa chengse chu kigeldoh kit lou ding, lunggil a jong hung chu kit lou ding ahi, ti chu iga mu uvin ahi. Van thah le lei thah Pathen in asem thu imu uvin. Ajeh chu mihem chonset jeh a thilsem dang jouse jong chun hiche chonset ga chu aphoh tahtah ahi. Thilsem dang ho semthah a um kitna diuva mopoh a chu mihem nang le kei hi ihitauvin ahi. Hiche lai Isai themgao lekhabu a imu bang un, semthah kit thu, Pathen chate jal a chu thilsem dang ho jong chu semthah a hung um kit diu, loupina chang diu ahi ti chu gageldoh kit leu hen. Hichea lei thah le van thah aga seina hin Bible thuthem scholar tamtah chun ana seijin, van thah le lei thah aga ti hin gamchom athah mong mong hilou a ahile, gamchom atumbeh a semdoh ding hilouvin, aumsa semphat kit joh hidingin atahsan un ahi. Hiche chu hi ahile, tulai eiho vannoi leiset hiche ichennau mun hi asemthah kit ding chu nang le kei in mopohna inei uvin ahi. Rom bung 8 chang 19 na chu, thilsem chengse kinem ngui ngui tah Pathen chate hung kilah ding chu anga lel lheh jeng u ahi. Aban gasim be nauva chun, chang 21 na chun, thilsem cheng hi amatah jong kemthei soh a aum a kona lhatdoh a aum uva, Pathen chate loupi tah a anom a alennauva alut diu chu kinem in aum in ahi, kinem ma um ahiuve ti chu iga mu uvin ahi. Solchah Paul chun mihemte keu hilouvin, Pathen thilsem dang jouse toh lhatdoh hidiu ahi, tina ana sei ahi. Mihem lele hilouvin, thilsem dang jong jouse toh lhatdoh hidiu, tina ana sei ahi. Thilsem jouse semthah kitna, mihem le thilsem dang ho semthah kitna ahi mopohna lentah inei u ahi ti chu gahedoh thah kit u hite. Athumna le ajona pen a dingin, iti semthah i um ding u ham, iti semthah i um ding u ham. John bung 3 chang 16na. John bung 3 chang 16na a, Pathen mi ngailutna le huhhingna hi vannoi dinga ahi. Pathen in hibanga hi vannoi ngailut in, hijeh a chu achapa changkhat seh ape ahi. Mihemte ding lele ati deh pon ahi. Mihemte ding bih in Pathen in Jesu Christa achapa changkhat seh chu ape ahipon, Pathen in vannoi angailut jeh a ape ahi ti chu iga mu thei uvin ahi. Chule houbung miten hiche ngailutna chang ho, Pathen ngailutna chang ho hin isuhmil lou diuva deium chu, i mihem chankhompi le thilsem jouse vetchingna le semthahna kin hi ani a ngaisahna nei ding ahi. Mihem lele semthah kitna hilouvin, thilsem dang ho jong semthah kitna hi ani a hi igelkhoh u ngaijin ahi. Hiche Pathen kin ibolnauva hi, mihem le thilsem dang ho chunga imopohnauva hi gamgi sem louva mihem lele gelkhoh ding ahipon ahi. Thilsem ho vettup le chintupna hi eiho inam chondan uvin gave jong leu hen thil thah hilou dingin kamudoh in, ajeh chu ipu ipau khanga kona hi thilsem dang ho toh ana kiguijopnau ahilouva ahile, ana chondan ho chu gavetna ahile, angaichat kham bep u, aman ding jan u angaichat kham bep u ana la jiuvin ahi. Chamdel in achengkhom uvin ti thusim ho a kona jong ana kija jin ahi. Chamdel a iti um thei u ham? Angaichat kham bep u chu kilah jeh uva chu thilsem dang ho jong akhan ding banga khanga, aum ding banga uma, tengle mihem hon jong angaichat ho chu akilah thei jiuvin ahi. Pathen in hiche mopohna eipeh nau, thilsem dang ho chunga aveching le achingtup ding ihinauva hi, asemthah kit ding ihinauva hi, eihon jong hiche mopohna hi eiho dinga thil thah ahipon, Pathen thun jong hiche chu bol dinga eiho eingansei u ahi. Thilsem dang ho hi ingaichat kham bep u man thei ahin, Pathen in hichu veching dinga eikoi jou ahin, hinla manchat vai ihilouva ahile, eima papset jeh a, duham jeh a, thilsem dang ho chunga mihemte hin khut ilhah teng uva ahile, amaho chu ase jiuvin, semthah ngaija mihem in Pathen chate hung kile kitna di, mihemte Pathen chate hung kile kitna di chu angah jiu ahi ti chu Rom bung 8 na chun iga muvin ahi. Thilsem dang ho vetchingna kin ibolnauva, thil thupitah ni, thil thupitah ni ihet diu angaijin, akhatna a, thilsem dang jouse hi Pathen sem ahin, mihemte hi aveching dinga ngansei ihiuve. Mihem, chule thilsem ijakai hi Pathen sem ahin, aveching dinga mihemte eiho hi ngansei ihiuve. I mihem chankhompi le thilsem dang ho chunga chu mopohna inei jun ahi. Anina in, thilsem dang ho mihem bejin aum thei jin, hinla thilsem dang ho hi um tahih le, mihem hi thi jeng ding dinmuna idin diu ahi. Thilsem jouse semthahna toh hi inatoh diu eikingansei u ahi. Thilsem jouse chunga mopohna inei jun ahi. Pathen kin ibolnauva houbung miten imihem chankhompi ho semthah kit ngai ho semthah kitna, chule thilsem dang ho jong isemthah kit diu pa hi mopohna lentah inei uvin ahi. Mangthah dingin Pathen in eidei pouvin, mihem asemsate hi Pathen in mangthah dingin adeipon, tenga hile thilsem dang ho jong mangthah dingin Pathen hin deiponte ti hi tahsan umin ahi. Tulai idinmun u COVID-19 natna hi iga vena hile, mihemte dinga chun kichat tijat jong aumin, thina ichung uva hung lhung jeng thei dinmuna ium u hin, ahinla alam khat langa iga vena hile, thilsem dang ho jong ahilou ahile, pollution kiti ho jong nasatah in khopi tamtah pollution ha a konin, a pollution rate ho jong hung lhomin, tabanga chun mu thei jin aga umin ahi. Pathen thil ijakai sema le semthah kitna ma ahin, chule eiho jong thilsem chengse chunga mopohna inei jiuvin ahi. Abula gasei tah bang uvin Pentecost ni in seijuite Lhagao Theng achangun, hansanna aneiyuvin, tenga hile amopohnau kihetdohna anei jiuvin ahi. Tuni nikho Pentecost nikho ahi, nang le kei jin imopohnau kihetdohna inei uva, chule Lhagao Theng in ilungsung uva na ahung toh theina dinga, eihon ilungsung kot u hong jinga Pathen Lhagao in na atoh theina diuva ikigo jing diuva iga kitem u ahi. Vo Lhagao Theng, thilsem jouse semthah kit in, ti hi eiho Pathen chate chunga mopohna ho hi tuni phat in ga geldoh kit u hite. Pathen in thu ga seidoh ho ichan chung cheh uva dingin phatthei eiboh peh tauhen.